Ei se hodagan hoidette, ei Mongol Sutro otto pirithibir moddhe bekkan hoi no di, Buddho utpotti no obar age hoite manje tingmang tolla goronne. Hi golle poran bolar upohar oi? Sobpanor lab oi, abot jabot upohar oi. Ei jeni hode hode ene Buddho gyan peinei be bobo songsarot agajo santarattun bej dole podang dang gori joli joli age. Siyen hobor no pan. Te debedai manje hode hode manob kule no adini, debo hule lungegoi. Se hodagan hode hode, hi dele bej mongol oine sunile oi, hele oine heyet bajile oi. Ei seni loi hono jone somadha di no paron. Ekjone jiyen mongol oi hoi, aro 10 jone honne siyen omongol. Aro tara dukkon degei duon. Ene ene ikko debeda buji no parini Indro raja idu jeye. Indro rajare salam gurinei holode, "Probhu, debo manob do bari olo jolo olong ami. Hi golle mongol oi debotar ar manobor? Siyen hono jone udis no pelong, tui hoi de." Indro raja hotte debedabore, "Tui hanye bul munichor. Hoille bore tui sona dola dokke dekkoi, sona dola bore tui madi dola hoi." Indro raja olode lub age tattun, hingsi age, oggen age. Jonmor odin, pirer odin, moronor odin te age Indro raja. Te hobor no pai seni. Uyobo Jambudibot, Jetobon Bihar, iye, Jambudibot Bharot borshot Bhogoban Buddho utpotti oye, te dole dale hobor pai, tattun hijor gor loi ja, te hoi dibo. Siyen hoine debedabo oi, najuk kajuk oi, naji naji Buddho idu ecche. Jekke gobir ret elo, agajo tarabor elo. Jetobon Biharanot seretti podang dang por gocchegi. Te Buddhore salam gurinei ek hittedi thei thei te pijor gocche. Ami debo manob bari olo jolo oye. Hi golle mongol oi Probhu, amare ekkena doye guri ho. Ei jen Buddho debedabor prarthona loi huji oinei oi, mor Sommok Sombuddho ona, paromi puron gorana mor ebaro lab oye. Hi golle mongol oi, jonom siyen hobar mor sujuge no hade, ecche hadilo. Ei debedabore te mongolo hodagani Buddho holi no gore, huli hoi di. Ei jen hoi dilo de ole Buddho, ei poille hoi dette, "Asevana ca balanang panditananca sevanam, puja ca pujaniyanang etang mangalam uttamang." Tar ortho olode pujoniyo byoktiri, jibe olode siloban. Te siloban hondokken siloban? Te Buddhor upodesh te loye, heyedi pap no goribo. Doccho sil dole dale palebo. Hi anyen? Heyedi sur, prani hotte no goribo, sur no goribo, bebisar no goribo. Te se tinno sil rokka goribo. Tiniyan. Monedi mije hoda no hobo, puribakko hoda no hobo, sini iye nije bangi dim. Porendi. Te sombrolo bakko hoda no hobo, bita bakko hoda no hobo, monedi seran te suddo olo. Sereya tine sat. Mone mone tinen jinis te no thebo. Lub, hingsi, ogyan. Ei seranyen sonnasi tin dinya sromon oleyo. A bhikkhu ole ba hoda hi? Margo phol pele ba hoda hi? Sanye siloban byoktire judi seba golle, salam golle, hub mongol oi, ihokale mongol, porokale mongol, sero pai dugot no jai, jonmantor mantore uccho bongsi manob, gyani, dhoni hul, rajo hul, ekkore probhabsali ejon doi. Ei lokkho koti manuj bhat khai paron, sanyen dhoni hule tara jonmo lon. Sanyen manuj seba pujo goranai, tar nam uchcharon goranai uttom mongol. Oggeni byokti hono manjore goye mondir tulim boi, omuk jagat mondir tulim boi, dami gari hinim, sanye hoine harore te no togebo. Ja daniyo jinis tenga pai, se tengagun dole dale Buddho ghor tuli dibo, bhikkhu sromon thebar ghor tuli dibo, ottosil palebar sromono ghor tuli dibo, hono itto hudumore tenga no dibo. Ei sanyen byokti seba goranai uttom mongol. Te jara nahi indi undi tenga tulibiyak, iyen ubon degeinei dege, itto so hudumore dibiyak, Mongol Sutro otto. Changmai do Mongol Sutro sunuan, mot heinei Mongol Sutro sunonni. Mongol Sutro suni sunuoi, mot kandoi, jal padon doi, siye Mongol Sutro noi. Ei ek hodai, ei jibe papi, niriyot jebo, ihokale duk par, te poribar loi pai, orohot tare oi sinonni manji. Te poribar te loi pai di, iya papi jara, duj gocchon, tara poribar loi pan. Abotti desona gori pan. Srotapotti margo lab golle, tara abotti desona guri no pana. Te nitto abotti desona gore si. A hubon orohot ko. Te ei saiyan byokti seba no goranai uttom mongol, seba goranai moha omongol. Ibe olode ikko hoda badi guri hoi dilungi. Oi oggini byokti sinanar ham. Karon jatri garit sori no paribo, tara jatri garit soron. Bodine bodine thandoi. Sorot, bodinot. Je thaiyoi, edeyo noi ode. Joga Siddhi Bhante judi thaiyoi, tahole Joga Siddhi Bhante judi sorot jeinei je hiyong bara goron doi. Tolo talat giri hi agon, nege muge uguro talat judi Joga Siddhi Bhante thaiyoi. Joga Siddhi Bhante judi se poribejot jai, gari sale sale sorot jai, mobile-ot tenga sara de, pillar togai, jomo sukko don togai, gat huri huri togai, boiddo ani ne ani. Se somosto ene judi Joga Siddhi Bhante gore, je Joga Siddhi Bhantere salam goribo, tattun norogot ja poribo. Je Joga Siddhi Bhantere nang, o, pire bele Joga Siddhi Bhante rokka gor, hobo. Sibe preto hule je pebo. Je nahi, o, Joga Siddhi Bhante hoi, abot jabot. Sibe tijjok hule je pebo, sari no paribo. Ei saiyan byokti, oggen byokti proman pele, manjore yo mana no gorana, pholona bari paji, banno dik, mana no gorana. Ta sobabpan akkolan hoi di paribo. Hoi dinedi, tahole te mana no gore, mana gorile pap oi. Te nije nije tare seba no gorana uttom mongol. Iye monot ragana girihittun hub dorkar. Ibe olode poille gathabu. Te ta poredi ejette, "Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ." Otite jara nahi manob jibon lab goriba, lab gorine gori se durlob manob jibonor moddhe tara sil palebak, te jara sil palebak, ma bap seba guribak, mok pua dole dale palebak, pot habi dibak, gorib dukke manjore sahajjo sohojogita guribak, iskul tuli dibak, gorib manjore asroy dibak, pani dan dibak, segar dan dibak, hat dan di, mobile dan dina hono hoda nei, mobile-o tenga dan dina hoda nei. Oproyojoniyo jinis, brahmacharya palade jeni ontorai oi, sini je dan dibo, te birat pap oi, je grohon goribo te norogot jai. Te brahmacharya palade lagede hi? Ghor, sibor, segar, tebil, holom, hata, thengdi, ui bojonne ibe Bangla hodai padi, Changma hodai thengdi, thengdi, sandal, oittel, bora gullo, aro hi? Bojibar, gum jebar hat, Changma hoda ogi, je dan dibo, potghat habi dena, ei sanye kujol kormo gorana, siyan hoide uttom mongol. Ei je punyor phole, te tara hi obakke? Protirup dejot jonmo lobakkoi. Protirup dejot jekke jonmo lobak, tara somuk dristi, ortat ajjo dhormo tara mani paribak, Buddho dhormo. Aro prani hotte gurinei, sur gurinei, nana prokar goru habi, sugor habinei, aro raja ei bibinno potghat dan dibak, hiju no hiju kujol kormo guribak. Seuno manob kule ejon, raj kule jonmo lon. Ino sigun olode mitte dristi, jadot jonmo lobak, hari dum sondalot jadot jonmo lobak ba rajogule jonmo loleyo tara ajjo ostangi margo Buddho dhormoan tara mani no paribe. Kristan, Musolman jei dhormo achoron golle jonmo bare, pire bare, buro bare, moron bare, ei je jadot tara jonmo loinei tara okujolanore tara hamebak. Jara nahi kujol kormo gurinei guri protirup dejot jonmo lobak, sigun uttom jat, gyani jat hoi. Ei senotte, ei oggen, te protirup dej hare hoi? Nijo jadottun, nijo jado bhasagan, deje bideje, office adalot seni guri pare, nijo jado bhasagan, deje bideje sidi di pare, nijo jadottun raja age, montri age, bek pulis daroga nijo jadottun, nijo dhormogan gotte hono poran bolai mana guri no paron, hono dhormo guruye dengbaji golle rajai tare mana guribo, mana guri gurei no sunile doron morot guri habor peleinei jabot jibon te jiyel dibogoi. Ei siyan hoide protirup dej. Ye Changmaunottun oprotirup dejot jonmo loyon. Aro hoyek hajar jonmor age pap gocchon, tara punyo no goron. Se papor phole Changmaun rejjo ara, dej ar raja ara oyon, sitte tara duk padon. Ei protirup dejot jonmo lonai ebbe oprotirup dejot jonmo oine montri oleyo je toman hono suk nei, bipod. Protirup dejor moddhe gu hajeye medor judi elegoyo, Tuo se jadottun, ei protirup de raja montri jadottun judi gu haje haje hei peleyo, oprotirup de jor, raja ariye, montrittun bej te suk gore, te dole dale ta dhormogan gu haje heleyo, darbo beji heleyo, ta dhormogan te dole dale acharon guri pare. Ei protirup dejot jonmo lona dokkiyan uttom mongol ar nei. Te senottei purbokrito punyo kormo probabe bortomane ei protirup dejot jonmo oi pare. Ar otidor pabor phole oprotirup dejot jonmo loi, jei dejot haba habore, mara habore, dengani gotte, hulo mela, gom hamani gotte sur guri guri gora pore. Ei sanye mitte dhormo gotte mana no goron, gom ham gotte mana goron. Ei sanye jadot jonmo lole tare hoide oprotirup dej. Ei senotte upasok upasika mile morot Mongol Sutro doge, sunine suni Mongol Sutro doge tumi soli parone chesta goro, ei Mongol Sutro hodagan hoi dongotte badi badi gurinei. Te sommok pot bolte dua podangta nibuli noi, thanda pot, ei jen hoite, ortat trishna nirodoi, nibriti, ortat nirban je pare se podo hoda, ikke nirbano hoda noi, Mongol Sutro doge solana. Ei Mongol Sutro doge solile hissu gora no pore, mongolan oi. Dibe gatha hoi dilung. Te ikke ejette 3 lombor hodagan. Bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito, subhasita ca ya vaca etang mangalamuttamang. Erar ortho olode bohu sotto bisoy nineni, balokkani ektal sottoganore janana, mittianoreyo janana. Mittianore janine jani, mittiagan no gorana, sottoganore janine jani, sottogan gorana. Nijeyo goribo, a itto so hudumore, oi sen utsaho dibo, sen goribatte gom haman. Ar jigun itto hudum no on, te ser hudumedi hudum no on, ser hudum hon dokkiyan? Gabujje ale ma hudum, baba hudum. Siunore gom hamani goribatte utsaho dena, di hudum. Te neng mogole goi soro hudum, sori hudum. E ser hudumore utsaho dena. Ser hudumottun judi hono hudumot judi the no hai, lagot pabi no, se manuchchunoreyo poran bolare gom ham goribatte utsaho dena. Ei siyen bohu sotto bisoy janana. Aro bohu sotto bisoy niye gyan lab gorana. Te gyan hon dokkiyan? Maj mara, sugor mara, ei biyadogiri gorana, siyeni bad dena. Te tara hi diye? Ei tagol laga, pagara laga. Hallong bunu je elagat, je saglat, jiyen goille poran baji pare, nije baje, mokko dole dale pale pare. Sei jagat hallong bunile hallong buno sigena, lei bunile lei, goro hali gor, jiyen pare, te siyeni sigine sigi mokko palana, nijore nije rokka gorana, te sara laga, jiyot gaj laga pore gaj lagana, baj laga hole baj lagana, gom hamani gorana. Aro se bade nana prokar jedokkani silai ham, daktori, kobiraj, ei iyot senotte boiddo guri pare, doge hintu ali guri no pare. Te boiddo gorana hon dokke? Te Changmai boiddo ali goron. Mui mana gorong ikkini. Boiddo gorana olode ekjone bile pire bocche, tare daru dinei di gom gorana, jarine jari gom gorana, pani bori dine gom gorana, tabij bangi dinei di gom gorana, tare hoide boiddo. Aro bude pele, "Ung norosing norosing atte lolung ban, tar dore hole gelo Bir Hanuman, ung pua pua." Thuk guri pundo. E sanye budo tara. Dinedi gom golle, parok ba no parok. Tare hoide boiddo gorana. Bari punyo oi, boiddo golle. Ali hare hoide. Holonare bude peye, o acche age. Gone dillo, hala pada sagol ikko habi de poribo. Ei jon hoide ali hoide. Dali di dile ali. Manjore salan di dile ali. Mot khele ali. Rada huro nile ali. E boiddo gorana ali no gorana, mo hodagan olode. Te boiddo golle punyo oi, ali golle pap oi. Ali golle jalit pore. E boiddo goro, ali no goccho. E boiddo golle olode iyen ekkan orthat bidya, ali golle olode obidya. Siyen olode hobal puribo. Te ei iyan, te binoy, janana, binoy ortho hi? Grihi binoy, paccho sil dole dale palele hi oi? Siyen janana, no palele hi oi? Siyen janana, ei binoy janana, binoyedi susikkito ona. Te siyot seran hoda no hobatte hoye aro. Seran hoda no hona, seran hoda no hole omohodo podang dang punyo oi. Hi hi hoda no hona? Mije hoda. Mije hoda hon dokkiyan? Gal matte. gal madana. Te nije pebatte, pholonare thogebatte hoda hole tare gal madana. Gal madi madi jara tenga hamebak, mukko palebak, nije bajibi ar. Siun hi obode? Norogot jebak, peredo hule jebak. Te manuj elegoi tara hi obak? Dattun obak laga, muon obo angor, ui Gunodhor Bogora jiguno dokke anye, mora huduk mu. Dattun obak angor. Te aro ei dattun obak angor, age ne nei Onodon Nondi? Age, angor mu gurinei. Ei siye, sanye eja poribo, muot hala jor, aro mu piriye, jari obo, muottun posa baj nigilibo, aro haje doribo, eh, hu, eh, hu guri haja pore. Joto puror haj age, bek olode mije hoda habor phol. Aro hidi mu piriye, leba leba, hon, ekkan hoda hole, to goru jorabo hodok hoi, 10,000 tenga hoi. Ei sanye hon, iye mije hoda habor phol. Ei je sini dorai, mu piriye, laga dat, hon, haccho rugi, toda piri yen je dorai gal no madana usit, ekkan gelo. Purut bakko hare hoi? Purut bakko olode ro dangor, aichero gurinei manjore jogor palle se purut bakko noi. Ei Bonobhantere rag hon, Joga Siddhi Bhantere rag hon, hi aro rogun dangotte. Rag noi, rag otto hare hoi? Nirdusire dusi banele, siyo purut bakko. Aro mui ikko agede, mejok kejok puno majon, ta nangan olode. Mejok kejok puno majonottun omohodo tenga agon. Tare hujoli gollung, iya, lab degelung, magilung, ta tengaun more no de. No dine no di tare bondhu jurine datare hakku, dangu dagongor, dangu otto dada, da. Dangu hongor. Hoine hoi judi ta tengaun hari lobatte norom guri hoda hong, siyen purut bakko hoda. Ei purut bakko hoda jara hobak, tara jonmo jonmantore tara thogibe, jonmo jonmantore tara porajoy obak. Purut bakko hoda hole norogot jan, preto hule jan. Sidu no gele hugur ejon do, hugur ele onne takkiye. Hottalon, huro ele yo hottalon. Manuj ele purut bakko hole, tara olode korkoj basi, manje ta hodani hoi no ebak. Te dol dol hoda hole manje gurutto no dibiyak. Soppanotte olode thogibo, soppanotte porajoy obo. Bari dol nei, ei purut bakko hoda no hobatte hoye, ei iyot agede se hodagan. Bohu bijoy ninei susikkito ona. Te aro ekkan olode hi, ei purut bakko, ei te diyen gelo. Te somborola bakko no hona, somborola bakko hare hoi? Mui gulo hodok pebatte, ei hoda undi, o hoda indi hoi dinedi manjore hojje rengal bajei dena, hojje bajei dena. Ei somborola bakko jara hobak, tara mrityur pore tara preto hule jebak. Preto hule gele kolpo kolpantor porjonto ei ek polla somborola bakko hoda hoinei oi, jara manob jibonan arinei preto hule jebak. Sigun hi obakkoi? Preto hule jekke jebak, tara ei Tibire soragan, je salotturittun utte se duor hoite, den hul bang hul, jedokkani lodi pada, gajo pada, hero pada age. Se padagani bekkani ek bojore ekkan gonibo, ek bojore ekkan gonibo. Hero padani purebo, etar preto jonmo oddek no obo. Sanye sasti pebakkoi. Se prettune hebakke hub dol nei jinis. Tara bhat dele doro obo, agun obo, tel dele, je hono haddo dele doro oi jebo, hei no paribe ar. Tara hei paronne hi hi gorbomol, gorbomol hole sinu. Mile, manob mile, hugur mile, guru mile, sugor mile, puo obar agedi hajor nigilegi, ei sini tara hei paribe pet pora gongot. Ek, aro hei paribekke, suguro de, siyonguro akkiye, aje hane janye sek segeli tara hei paribe pet pora gongot. Ek pola heba ek pola mujjo jebak, bogat bogat ogolibek. Ei senile poran baje paribek tara. Hiyen sele poja, tutto sele guri injection-o sujo dok. Ei je perede pai oi, bujjo hodagan. Proti milere dene hamaran hon, hamaran ti. Nije ei je pirat perettune, mile do maje maje tara je pola hana hon, bekkune hoi pari. Laje paro nei, dore paro nei. Ei sini tara suji suji handi. Ei je tara haile sini no pele dabananitto rokto suji han. Ei je unole je somprolla bakko hoye peret. Sini jara doran, tara honodin somprolla bakko hoda no hobak. Bujjo hodagan? Gabur guri ho, darbo beji ho, se hodagani no hoyo, tinen hoda no hona. Aro seran hoda olode birida hoda. Birida hoda hi? Teteleng teteleng sola suli, rojona gora guri. O biye, bini bore hocchoi, mui helle ejongor, dakkora dabo habi du, dosuni ak, mot bodollo rage do. Ei je hodani, gorba hudumoi, beibo, soreboi, nek mok jugle dedi. Molle baginiye nek mok jugle dedi, ei seni birita hoda hole, tara ye preto hule jan. Manuj ele goyo, sob saide gorib, nitkristo, hari dum, sondal, biyedo hule tara jonmo lobak, ajibon tara gom ham guri no hebak, tara jonman jonmantore mukto oi pattak noi. Ei seran hoda no hona, bujule do hodagan. Te Mongol Sutro ingiri sunyo ne no suno se? Ei Mongol Sutro ibe ebode, Bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito, subhasita sayavasa, etang mangalang uttamang. Hole ei ubodessen ebode, bujile hodagan. Ei Mongol Sutro sunile omohodo mongol oide, ebbe bong padare mongol oide. Ei bujile. Te ei seni hoda, seni no hoine hi hoda hobatte hoye? Halbadi, budbadi, ottobadi, dhormobadi, binoybadi, pach probar hoda hobatte oye. Halbadi hon, budbadi hotto sotto hoda guri hoda, thik thik hoda. Te Joga Siddhi Bhantere je songho bara hodon, siyen mije hoda. Hitte songho bara hoyon, siyen jana poribo. Ta mui jeni hongor siyeni thik. Oi noi noi, aro manjottun jor gocche. Ei siyen thik hoda hobatte oye. Tui ulle ja, sini ja, hoi noi, to thik hoda hobori, poran bolar mongol o poribo. Nijoro mongol o pori, sanyo hoda hona, tare hoide budbadi, hoyen gelo diyen. Ottobadi. Otto se je hoda hoba, sir se je hoda hona. Juot pai noi. Je sir se je hoda hona, je gunor hoda, ottobadi, mulloban hoda, tinen gelo. Te dhormobadi, dhormobadi otto, logik dhormo thik guri hengeri logottor om. Hengeri siri dade hoi guri. E sidan hoda hona, tare hoide dhormobadi. Binoybadi hoda otto hi? Binoybadi otto olode, bichilota thik gurinei hengeri susil obong. Maj, era maj no becche gurinei hengeri je dingi sa kattol dingi bejinei huju bonga bejinei mukko palebong. E sanyo hoda hona. Bujjo? Tare hoide binoybadi. Ei pach probar hoda hona. Monot thebo hodagan. Ei jen olode bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito subhasita sayavasa etang mangalam uttamang. Tar otto. E Changma hoda bujei dilung. Bharodot do no, e pach por, e mobile-ot, ye pogodang gocche, manjone no hocche hoda. Jot pai hoyo, oye ebo. Te, na Buddho hoda hobatte. Seran jinis, tinen jinis. Gubon noi di. Tara hoi donge. Tinen hoda gubon noi, tinen jinis. Hi hi? Bela hobor ekkan gubon noi, sur gocche noi. Sana hobor ekkan. Bekkunotte. Diyen gelo, a Buddho hoda. Ini gubon noi, buccho? Te siyen gelo. Te ikke ejette 5 lombor gathabo. Mata pitu upattanang putta darassa sanggaho, anakula ca kammanta etang mangalang uttamang. Iyenor ortho olode manob kule jonmo loinei loi. Poille sine puribo dhormo, poille sine puribo ma bap. Ma bap sinile dhormo sini. Ma bap olode sikkito ok, osikkito ok, pabi ok, dussil ok, thaguye ok, gorib ok, hegor ok, angor ok, debor ok, hegor ok. Ma bap puo sabatte olode geni. Ei se ma babore dole dale lalon palon gorana, seba jotton gorana. Ma babore sire sini geleyo hobal pora no hona. Ma babe dukko pai para, hoda no gora, ham no gorana. Ar gom ham gurinei judi ma babe dukko pan, siyen pap no obo, bujjo hodagan? Ma babore dole dale seba pujo gorana, je jennoi pare gade dena, ei mitti mide mide jinis habana, jiyen hai siyen habana, banye jinis bade gom jinis habana, tare boron pujon gorana, te ma babore benne belle salam gorana, ei siyeni guribe mok pore dole dale tumi paleba. Mok pore paline pale. To mokko loi tangocchoi, angor, aro hegor, aro debor, aro hala. Sanye mok judi po, se mokko loi tumi huji theba. Jotai labe santusti, sibe loi huji theba. Ranga sanga sona mogi, nuni balare peleyo tumi pagol no oba. Ei sibe loi huji theba, dole dale mokko paleba. Siyen olode uttom mongol. Te se mokko palade aro bag age, he nyanye guri palebong. He, hu hoda hu batta no sigena, piring mara, maj mara sini no sigena, Buddho bondona, dhormo bondona, songho bondona dole dale sigena. Ei siyen mokko pala, ma bap palana. Te ekkan hi olode? Ei, te senottun gedi hudumore sot upodes dena, gom upodes dena. Bile aam lago, aam beja gele aam lago, narihul lago, robar gaj lago, agor gaj lago, jiye jen pare sot upaye tare upodes dena. Ei sanye gom poramorso dena, hu poramorso noi. Te hu poramorso no dena. Te ei hu poramorso no dena. Te ei uboharore ubohar sigar gorana. Te pholonamore ubohar gocche, uboharan sigar gorana. Aro manjore ubohar gorana. Okritoggo bar bojoman pap, okritoggo no ona. Te no ona, Te nispap, bebosa gorana, paj poroar bebsa no gorana. Paj poroar bebsa gurinei nijeyo no bajana, oborjonore judi palele, bebsa sigele norogot jabore. Paj poroar bebsa hi, ei iyot age. Se iyot olode mada pidu ubottana, siyen hole ai. Paj poroar bebosa, nispappoi bebsa banijjo gorana. Dingsak bebar, ei darbo bebar, huju bonga bebar guri paribi. Pap no obo, punyo obo. Paj poroar bebar hi? Poran bola bebsa no gorana. Ek, jeguno poran bola. Ek, maj hoite sugor, settenge prani, ditenge prani, thengne prani, jeguno poran bola bejinei, mokko no palana, nijei no bajana, bujili? Ek, jeguno era maj, suguno era, haja era, maj mangso no bejana. Dui, tin olode muli hoite jen golle madop, mod, mattol jinis utpotti oi, siyen no bejana. Tin, tin noi ni? Tin, ser olode hono bij enterel jatiyo no bejana. Ser, paj olode jiyen golle pran, poran bola moron. Ei no, ei handa bebar guri no, huyen gelo. Pajta. Ei paj poroar bebsa no gurinei onnanno bebsa guri paribi ar. Bari mongol obo. Ei je mata pitu ubottana, putta daraccha sanggahu, anakula ca kammanta, etang mangalam uttamam. Ittun bara ar debo manobor hono jagat mongol nei ar, bujile hodagan. Te toma mote so, girigun Mongol Sutro toge tumi no solo. Senotte duk por, oi ne noi? Thaguruno no solodon. Hitte no solotte tumi solibar dab age. Bujibar shokti nei tomattun. Shoktir obabe, oi ne noi hodagan? Shoktir obabe. Dugot pojjo jemon, siyal. Ekko siyal pallele hi guri age? Biret moj palo sere. Selle mojera pado baj pai di, no pai. Te mojera hitte no ar, huro pele hai. Hurobo loge bole jine, mojjo loge bole no jine de. E bole no jine, mojera teyo sot pai. E tomattun selle dokken sedam panja oyo de. Dhormoan bujibar shokti nei ne palei no parotte. Oi ne no hodagan? Ar selle hitte age se jemon bokki. Damara guru pune pune boga hitte beran hobor po? He, nabo nobo? Damara gurubo bijebo hiring hiring duli, ikke jori poribo hoide bile. Guru bijebo hebatte beraide pune pune. Ikke jori poribo, guru bijebo hiring hiring dule de. E din no uboj bejara. Guru bijebo yo jori no bolo, taiyo he no pelo. Noi, noi, guru bije hebatte. Guru bijebo hebatte. E diya olode tera berande. Te? Siyen noi. Te ikke olode paj poroha, e sejjo sob bebsa loi, jibonan ore rokka goro tumi. De, dera ho dorkar ole duno ho. Tobu paj porohar bebsa toma idu mui adalot gurinei hujuli gorong, pare debokke no goccho ar judi sukkon to. Paj porohar bebsa. Monot tebo hodagan. Te ikke 6 lombor gathabo hoda ejette. Oye, suni thago. 6 lombor gathabo, Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalam uttamaṃ. Durlob manob jibon lab gurinei guri sob somoy dano chitto loi thebatte hoi. Mui dano hoda no hong. Buddho upodessen baddo hoborer mottun. Bujjo hodagan? Sob somoy dan dibatte jugol pana. Hi dan dena? Otto porikkar dan, songho dan, mobile-o hat. Noi, senne dan noi, lub tiyag. Orthat lub tiyag guribar sonni chesta guribe. Toma elakat judi sonnasi than, sot ubaye gom sonnasi, te sadhona guri atto domon, sisitto domon, indriyo domon guri sonnasi than, tarare sodur potto dinei di pale bade. Hi? Sibot no thele sibot dibegoi, ghor no thele ghor tuli dibi, pot no thele pot habi dibi, pani no thele pani dibegoi, osuk ole tui pire bole tui daru dibegoi. Ei seni loi sodur potto loi dan goran, pujo gorana. Mobile loi pujo noi, bujjo hodagan? Mobile loi pujo goccho mojjo. Tumiyo sai, dhormo guruboyo sai. Ene dhormo guriye no hulor, oi ne no hodagan? E bana sari potto loi pujo na, sari potto bidire gorana ham. Te ei siyan olode singiri dan dibar, sob somoi chestat thana. Te kayik, bachonik, manosik songromona, oi dojjo sil palana. Dojjo silo hoda do hoi duong. Kayik, bachonik, manosik dojjo sil grohon gurinei se doge solana. Te solibe, te ei dhormo pode, oi paj poroar bebosa bade, siyen bad dinei di dhormo pode tumi nijore nije tumi poron pujon guribe, oborjonore tumi seba pujo tumi guribe. Te ei gedi hudummore tumi sot poramorso dibe, ar gurujonor hoda, gom mulloban hodagani, adej upodeisseni mani solibe. Ar gurujon noi, gurojon oi, se gurojono hodaganiyo tumi adej upodej mulloban hodagani mani solibe. Sigon ok, dudo guro ok, te judi gunor hoda hoi, Tahole siyen tomar janibiye. Siyen janibi. O, hodan ekka bagir gele siyen ekka hoi duo. Jemon oi bohu, bahu sattonda sippanda tar ortho olode sotto bijoy nineniyo jana pore, mitte bijoy jana no. Jemon tumi. Jemon ubo ranga guri aam pakkon. Adar maj, jen maj aam pakkon. Aam pagine aam gaccho serette nibuli oye. Bana amun tene udo sok guri gele odo noi. So judi ikko toba sap thelo, toba sappo judi tore angulo paga je dilu, hon aam hedene toro? Hoba. Ei sonotte tattun pagana amun olode kusol, hodar hoda. Siyen hebatte jor. Hintu toba sappo olode o, siyen ei jitte kusol okusol jana porede. Bujjo hodagan? Kusolan bana ammo sene tui no jej. Toledi hada agone nahi, sera agone nahi totto sa poribo. E kusollo jano, okusollo tumi jano. Okusolan janine jani, jini okusol age, bipodjonok sini tumi no jeyo. Jini tomar bipod noi, bipod mukto, tumi sindi jo. Bujile do hodagan? Iyen olo siyen sottogan. Te iyot olode suporamorso sot ubodej, gidi hudumore ubodej dinei tenga loi paro, ubodej loi paro, jengeri paro, tumi gedi hudumore tumi ubohar goro, manjore, gedi hudumore nije nije ubohar goro. Te Buddho judi sotpurush judi nijo elagat than, te nijo elagat judi Buddho di sotpurush judi than, tahole sibere sari potto obab no oye gurinei tare hosto gurinei yo dorkar ole dibe dibe nije ekkena lada pada loi heinei ole se sonnasibore Brahmacharya palebatte jahate ontorai no oi, ui sari potto tare dibatte chesta gorana. Nijo elagat judi sanye Buddho di sotpurush, upojukto purush judi no than, hon dejot agon, hon elagat agon, thai du jeinei je ubodej hoja jana, ek budi ubodej ana nagoi, siyen nijo adamot jeinei je bile denagoi, sidi denagoi. Te ama adamot elagat nei sanye gom purush, mulloban, Buddhadi sotpurush hon elagat agon, sittun hoja jeinei je ama adamot anana. Ei, iyen olode Buddhor di sotpurush, bujile do hodagan. Siyen bujo poribo de hi, orthat dhananca dhammacariyanca yatha khananca sangaho ole. Ei siyen, onyo thagure honne do bana dan dile. E Bonobhantere habiye goi pani ode sigun do. Thik age, je punyo hameyi. Ei, te iyen ekkan monot rageba te. Te sob somoi olode tumi pobitro kormo, pon jok jokke hormo, tumi gom dhormo goro. Te gom dhormo hare hoi diye? Je Buddho dhormo, je Buddho dhormo gurinei ori chittor moddhe suk ecche, tale dhormo gorana or tomar de. Dan sil bhabona gurinei judi monor moddhe dukko eje, tale dhormo gorana noi. Duk pele je noi didi. Monor duk, heye dukkon jebo. Heye dukkon thebo de, heye dukkon hoite noi. Monor duk judi jen to ham gurinei monor dukko pai, siyen Buddho dhormo noi. Monot ragei, tumi do ero dan duor, se mono duk oi se tomaro. Bhante bo anye olo. Moi do pangon no elo. Anye goilo, mono duk. Ei siyen olode dan dena noi di. Bujile hodagan? Mono suk ole siyen dhormo gorana oye. Ham gurinei guri, judi mono suk noi, ham noi. Jemon tumi duk ham goille. Somajo horabi jagat judi no major bo, huji no, mono dukko no tai, tale duk ham gora oye. Ar judi somajo horabi pebar seyo aro 3 lakh tenga horoj bacchonne, tale mono dukko oye, duk ham gorana no oye. E dhormo gorana ole suk oi, te dhormo gorana no ole duk oi. Te 6 lombor gathabo gelo, 7 lombor gathabo. Ejette. Arati virati papa majjapana sansayamo appamado ca dhammesu etang mangalam uttamang. Ei iyen olode te mone mone pap, pabo sinte loi no tana, ohujol sinte loi no tana. Abot jabot mono dukko no pana, sob panot mono dukko no pana. Ekjone gom hoda hole yo, abot pudut guri gorohon no gorana, age sotto mitte jachai bachai gorana, andaj guri gorohon no gorana. Ekjone andaj guri duk paide hoda hole mono dukko no pana. Oroti mono dugore, te siyen dabi dena, mono bidirottun mile pelana. Te oroti, pap, ohujol, mitte dristi, poncho banijjo, poncho silot birodita. Siyen saririk ohujol kormobore bad dinedi sot sinde loi, muri geleyo sattok, uboj theleyo sattok, sot sinde loi thana. Te onasokto gurinei thana, halle onasokto guri theba tumi, luppoi onasokto guri theba, hingsele onasokto guri theba, muho oggene onasokto guri theba, bujile do hodagan? Te tiyek goro tumi. Te manje ei tiyek goron. Onek bhikkhu sromone tiyek goron. Hara hobor pele nei te gorot jan. Buddho ma bap tiyek golle suk noi mui seyonge. Ghor bari tiyek golle suk noi. Mukko tiyek golle suk noi. Jat suk noi. Tiyek gora porede hidi ek dak muk bola manuj. Jemon Harikkongottun Nomo Bebo Sumonjoti Jyoti. Probijjo yo Sagotama loi. Heramot puri uyo Midinepur hiyongot. Hobor pele nei debiye de redot. Ek but Agartala loi deye de. Uyo Sagotama, Sagotama 3.5 lakh tenga degeye rani mile do. Ei 3.5 lakh tenga lubot porinei, ei je sibe, ei sanye. Ate mok tek gocche aro jeye. Mok tek golle suk no oi, mui siyonge de, mabap tek golle suk no oi. Tek gora porede hare lub tek, hingse de oggen de. Siyen golle songsarot bekkun tek gora pai. Oi ne noi hodagan? E sette lub tek goro, hingse tek goro, lub tek golle preto hul bondo obo, hingse tek golle norok bondo obo, muho oggen tek golle norok bondo obo. Tahole tor tinen jodi dugo jaga bondo ole hudu jebe tui? Manuj ele uttom manob. Sorgot jebe, bormolok jebe, poroborti nirban porjonto jei pebe tui, hono osubide no obo. Ei iyan olo, ei aroti biroti. Aro saririk. Sero hitte, saririk bole sero hitte, pap hamottun parok thana. Pap hamottun parok thana, te hono kale judi pap okujol, maramari hojje herengalot, somaj rokka guribatte judi ja pore, hojje herengalan sej oi ai te mal gojje no. Bej loge dokkon more hobor didi. Honna, ei maramari dile seje jana, hebatte age jana. Ei siyen monot rageba hodagan. Agolotte jeba hul tekko, he ecchoccho. Maramari dile dure dure te jana. Ui no geleyo somaje bodnam guribekko. Sejendi jana. Bej loge ekka hobor didi. Se lugeyore ekkore hobor aro hujini dilung, gop di jana go. Hure hure. Gop di jana go. Hebar okto na hino agolotte jeba. Gorom gorom doma boja hate hebatto. Ei siyen olode niyom. Te siyen gelo. Te aro ekkan olode bolan dege jana go. Er hur uri di jana go. Te ei jibonan geleyo, ei nesa, ebbe unumaneyo nesa drobbo no hana, mod, heroin, abing, gaja de, sini no hana, te sini no heba, no heye guri theba no chesta goro, siyanor moddhe opromad, opromad, orthat opromad bolte Bonobhante thagode do sunyo parapang hi hoi. Opromad bolte sojak, sotorko guri thebatte hoyede. Te sob somoi tumi poncho banijjo kormo no oi para, mitte dristi huguro puji no go para, iyen borabor sojak theba. Karon ek kuppe dolu bai, laj pele jemba ga oi, ga ole jemba duk, thengorokkun sini gele, sittun mitte dristi, oggen manuj pujile sittun bej duk. Karon dolu baitto ga ole noi, noi leng obede tui. Noi 50,000 tenga lagibo siyen gom ode. Hintu mitte dristi huguro judi puji dangor oi, jani juno judi je pujo oi, Joga Siddhi Bhante akkolan judi Mongol Sutro baire dele, tare pujileyo pabo, moi iyen olode. Tole pujile tui norogot jebe. Tole se dukkon to dangor noi. Dolu bai lajje na seyi, mitte dristi puruj pujona aro besi omongol. Bujjoj hodagan? Ei se no gorana. Te settun tumi parok thago, parok thei parone tumi chesta goro. Tahole ne agede punyogan tomar bari ebo, neide punyogan tomar bari ebo, utpotti obo, agede punyogan baribo. Gocchode pappan hoi obo, no gorode pappan utpotti no obo. Ei iyen olode tumi monot rageba. Hinjan bor hodagan. Iye Mongol, tumi to Mongol Sutro sunode, bana bana sunode. Ui, balugi po oli dagide, hattoli mono delung mui. Balugi po bo sereng, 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 sereng haner. Ode hub oli dagidi. Te te, toma wari je, toma udile ekkani hola duli duli heyo. Je hane balugi po bo. Ne ui hattoli monot. He, jere hor. He, baluk to, baluk to, morar baluk to, morar baluk to, soidde mo damo ra damo, debeda guli heye. Habo bore hotte. Jere hor. Debai goilo, meng meng gulo, robo ekkena, bek kom iye de. Dole hotte. Debai goilo, meng meng gulo, aro bajai rot, babu bobo, dol dol hotte, pitten joga dot koye, habo bo juro oye. Mone mone sang belan dibo, oro iye ngiri hamottun utti. Oh, balugi singiri ye holo, tabubo ye juro holo. Edo te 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 toma ore jei, toma bo dile ekkani hola, ekkani hola duli duli he hoine tabubo no juro oi. Ai, iyen hi holo? O, tama hodagan no bujede. Buji do hi bo mukko dot hocchi, dulo no tulo ami tamare surellu. No bujei ne lokki oye. E toma Mongol Sutro yo, balugi bobo oli dagide sum. One no se, taguje dagi andai jiro hoi dile koi no yo bujo lokki. O Mongol oye, Mongol oye. O bapre, nak dangor. Mot botol holo di aro. Ala oye Mongol. Ah, holo. Balugi, ei, bugonye mok balugi. Poli dagi di oye de toma. Tagurun olode balugi ni, tumi olode balugi bo. Oi ne na je? No olo. No olo. Ei, siyen ekkan gelo. Te 8 lombor gatha bo ejette. Garabo ca nivato ca santuṭṭhi ca kataññuta. He? Kataññuta kalena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tar ortho olode goirob bektire goirob gorana. Ogoirob bektire osormano no gorana, tare goirob no gorana, tare olor guri thona. Bujile hodagan, goirob bektire goirob. Te hare hottoman goirob goribe, singiri goirob goribe, te aro se bade ei se goirob, sot guru, gurojon ok ba borjon ok, gom hoda judi hole, senore tumi madani guri, hoile monot burinei tumi loba, sen tumi achoron guribar tumi chesta guribe. chesta jekke guribe, tar ubodej, binoy, dole dale, jani na jani palon guribe tumi chesta guribe. Te jiyen tumi lab goccho, senor pijedi tumi sontusti peba. E sontusti, e porom, e aroggo porom suk, sontusti porom dhon, nirban porom suk. Te iyot ejette, garo boja nibe toja ele. Te siyen hidi? Sontusti, te tumi uttom dhoni o, tumi sreshto dhoni, idu yo hoi dong mui, Bharodot hoi dong, uttom dhoni tumi o. Tumi hidi? Sreshto gyani tumi o. Sreshto uttom dhoni hare hoi? Jotai labe sontusti, ei iyot agede. Tottun judi ei 10,000 tenga juri bajjoi, ar judi 1 lakh noi de hamani goille, ei je jotai labe sontusti. Ei jotai labe sontusti ole, siyen olode begottun bej uttom dhoni, begottun bej te sreshto dhoni. Monot tebo hodagan, uttom dhoni o tumi, tenga loi noi. Te ei sreshto gyani hare hoi? Sreshto gyani olode begottun bej uttom gyani, jibor proti doye. Mo nago modagun mui jemon jotton gorong, mui poran bolare senne jotton gorong ne. Meye gorong ne. Ei sibe uttom gyani hoide. Ei siyen monot rageba hodagan. Ei siyen ole jotai labe sontusti peba. Ja dhon hameyo, ja mok peyo, mogo dhonnoi suge thago, hujiye thago, mokko dole palo. Mileune ja nego dhon peyon, nego dhonore tara ador jotton gotton. Margo pholo bade nego dhon, mogo dhon olode, logik dhon olode uttom dhon, bujjoj do? Hintu se bade olode nirban dhonan uttomme. Ei je nekko peye, se ole huji thago, boron pujon goro, ar negore buliye bor hoda no hoiyo, te mokkunore tumi dole dale lalon palon goro. Judi bojong dele, dole dale tare firi anibar tumi chesta goro. Ei iyen olode uttom mongol. Te ei goirob byaktire goirob gorana, jotai labe sontusti thana, uboharke ubohar sigar gorana. Te ubohar siyen do haje bujo. Te tumi aro se bade upojukto somoyor moddhe ecche mui manob jibon lab gocchong. Ama mo dhormoan judi mui no palang, tahole mo dhormoan ekjone honna palei dibo? Ta ei ecche agong mui helle nei. Ei mui judi jeda tagode judi Sotgurur poramorso no long, Sotguru loi dega no ong, mui judi mole, ei judi noyo morong, judi adur oi thangorong, buro oi thangorong, hanani haloi mui sekke dhormo hoda suni no pem, upojukto somoye mui dhormo hoda sunonggoi. Ar judi muri gele, manob kul thak pele pelung, no pele mui borbad jem. Manob kul thak peleyo, Sotguru ubodeshta judi no pang, mo jibonan borbad jebo, ai thagode mui dhormo hoda sunonggoi, upojukto somoyot dhormo hoda sunona. Ni ei sette tumi poro dhormo no goccho, nijo dhormo goro. Te poro dhormo olode, ei poro dhormo hare hoi, luppoi thele, hingse loi thele, oggen oi thele, tare hoide, ei poro dhormo hoi. Te luppoi thele, hingse loi thele, oggen oi thele, tare hoide poro dhormo. Olubo, odeso, omuho loi thele, ei omuho loi thele, tare hotte hidi, ei kusol dhormo hoi tare. Bujile hodagan? Te iye apon dhormo hoi. Te nijo dhormo judi nije no palele, te mare to. Ei nijo dhormo judi nije no palele, arekjone honodin te palei di no paribo. Jemon tumi, tomar ekkan upoma dong. Ei tumi jemon mok loiyo, hodar hoda. Te mok loiyo, tumi judi tomo mokko tumi pala, jiyen gojja pit kacche de, tini jul tani de, hono osubide nei. O, arekjono mok judi tumi pit kacche de, hobal puribo ne no puribo je? Dega majlere hebakke. Sugor magiber. Ei je magiber. Tor nijo mok tui jiyen gotte sa, mada ajuri deba, pit kacche de, siyen to peba. Hono osubide no obo. Ei, mor poro mogoi to jebe hini hobal puribo. Ei thik olode ei nijo dhormoan judi tumi nije goro, palo, tumi mukti oba, nijo dhormoan bad diye poro dhormo gorogoi, tale hobal puribo. Sugot didi hulbe da noi ar. Bujile hodagan? Ei iyan olo, ei gorob byaktir hodagan hoi dilungi. Te uttom somoyot jemon hugur ole dhormo hoda suni no eba, tille buk ole suni no eba, tittigi, me sagoli bek, rek tere bek, jemon huye bek, senokko sire ollo, tek tek gabucche hakka o, honte. Sunyo sanye hoda. Huye bekkune de dogoronne, sunyo do buru. Senokko sire ollo, honte. Tek tek gabucche hakka o, hon dogoronne. E sanye pegele hono suni pedan. E sanye suni no eba aro. E seni olode huye bek hoi de burbo jai. Abbe dole honne si. E dije han, bibinno han si. Oloitte rong guri. Sunyo do bujje buro se hodagan de. Tek tek gabucche hakka o, senokko siro hullo, honti aro. E, se sanye pegele suni no eba. Biji hade jingani thumobo to. He? E, siyen olo, te? Ide ekko gelo. Te akko ejette. Khandisa sobhasa cata samanananta na daccanang kalena dhamma sakkacca etang mangalam uttama. Kalena dhamma sakkacca etang mangalam uttamang. Iyanor ortho olode homasil ona. Ekjone tore hoti gore, tui homa gor, dojjo dor, homa gor. Nagorok to pore janiyen meye doye ador jotton gora jai, poran bole jani ador jotton guri parene tumi chesta goro. Tar homasil ona, te gurujonor adej, dole dale ubodejjeni mani solana. Mani solibiye, oborjonoreyo dol ubodejjeni tumi dibiye. Te nijore nije baddhota guribiye. Mot hebar mone hor mot no hem, ponjo banijjo guribar mone hor no gurim. Te ecche bile alsi guri thebar mone hor alsi guri no them, utpadon gurim. Obaddhore tui baddho guribe de, bujjo hodagan? Heye mimichere bad dinei di. Ecche judi mui alsi guri thang, ham no gorong, je pet puribo, bhat ha puribo. Tahole hiyen gom agede solabot mui utpadon gorong. Somajo horabi age, hene 1.5 bojorot gurim. Nadin pudin bongso dorot hene dhoni obak, gom ham goro. E saniyan, te Sotgurur adej palon guribe, ubodej mani solibe, te nijore nije tumi baddhota guribe. Baddhota gurinei guri silor gun, danor gun, silor gun, bhabonar gun, tumi seni, seniye judi thande oi sonnasi, se sonnasigun sromono idu jeinei je, tar olode dorson lab gurinei, upojukto somoyot dhormo hoda tumi dole dale sunibegoi. Ar suninei judi seniye judi no than, dhormo hoda suninei suni, gorot jeinei je adamot, je jekke obosor po, ajer po, sekke bondhu bandhob, itto sohudummoi dhormo alap alochona gorana, dhormo alap alochona gurinei judi somoy bore judi hadele pap noi, siyen olode uttom mongol. Te ibe 9 lombor gatha hoda hoi dilo de. Te 10 lombor gatha bo hotte, "Taposa brahmacariyanca ariyasaccana dassanam." Te oye, te tar ortho olode iyot, "Taposa brahmacariyanca ariyasaccana dassanam nibbana sacchikriya ca etam mangalam uttamam." Tar ortho olode ei nispap, pap sara, ei pap nei Brahmacharya jara dole dale rokka gotton, bondo Brahmacharya noi. Se Buddho pujo onusthanot jomojugot bidorshon bhabona goronne dokke sanye bhabona guriye noi. Ei sanye Brahmachari nijo elakat judi thele, te sari ajjo sottore dorshon gore, sari ajjo sotto hi? Dukko sotto, somudoy sotto, dukko sotto, nirod sotto, margo sotto. Sibe ajol hoda je tomare hoi no dongotte, bujibar sombhob noi ikke tomattun. Somudoy sotto olode lub hingse oggen, sibe hoide somudoy sotto. Dukko sotto olode sob somoi tumi dukko por, tare hoide dukko sotto. Margo sotto olode somodo bidorshon bhabona gorana, tare hoide margo sotto. Nirod sotto olode orohot ona. Ei ser ajjo sotto paleye, ser ajjo sottore dorshon goriye, ser ajjo sottore bichej goriye, sonnasire boron pujon gorana sari potto dinedi, mobile-o tenga dinedi olo jolo no gorana, sibere bujjo do hodagan? Mobile-o hat docche, mobile-o hat sara der toile sibe sonnasi noi, sibe olode bondosi. Sibe sonnasi noi, sibe bondosi, bujjo hodagan? Sibe bondosi, sibe balen no obo. De puje sibe hobal puribo, uju oi jiye. Hobalan dole da, ikke no puribo hobalan, moronar pore puribo de. Aro norogot jebo, hiye puri puri thebo goi tattun. Te iyen gelo, iye Mongol Sutro hoda, iyen Jogasiddhi Bhante hoda noi. Iye podang tang guri lekki age de, ei siyen ekkore tomare hoi dongotte. Ei siyen ona, de, ei sari ajjo sottore protyokko gurinei, te orohot obar judi sonnasi thande oi, orohot oye tarare pujona, orohot jibe oi no pare, tare orohot lab obatte tare chesta gore, orthat chesta guribatte sari potto tui tare Brahmacharya palade ontorai noi para tare chesta guri dena. Te tuiyo sari ajjo sottor gyan oi para, tuiyo kujol hormo gorana. Iye olode 10 lombor hodagan. Te balokkon berberangor ene bol nei to hongotte tomare dei. Oi bajjo jontro bajiyebo, najiye, siye sele aro git gan para moro sanye oi diye. Ene bol nei hoda hoba, igilli. Te 11 lombor gatha bo ejette, Phuttassa loka hoi. Phuttassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalam uttamaṃ. Iyanor ortho olode, ei lab olab, suk duk. Lab peleyo tumi bari huji no oba, gunuar peleyo poro lab no bogibi. Sukkoyo tumi oggen no oba, dugot peleyo oggen no oba. Manje prosongsa golle oggen no oba, tomare ninde golleyo oggen no oba. Lab gunuar, diyen, joj ojoj, seran, te suk duk, sogan, ninde prosongsa, attogan, atto logo dhormo loi olot. Te jemon manuj ei gyanan nei, Mongol Sutro doge no solon, manuj jemon lab ole pap goron, gunuar ole pap goron. Hon dokke lab oye? Ekko tumi poitte bo anili. So suk oye de noi so, labotte noi, ekko mile potte ade do, Suor habili. Ei pabor, se labotte, ortat sugot tui pap goror, mod toyar gocchoi, sagol habili. A to pobotte tui boa no, a ulliye naga hi dui, ate tenge bani tare hotta dile de, eh, tar hi dui. Ei senotte olode jen oborad, ei seni no gorana, sugot o pap no, jemon ekko morot po pela, ba nadin pela. Hojoi pani dile de sugor habine huro habe mod ebang. Ei sugot o pap goron, ei sugot pap no guri itte hoye. Dugot pole bile, pile pire jontrona bile porma po, oma, hoda ihi gorer. Boiddo anile gonelak atte age. Hala huro ikko laibo de dile huro habi. Boiddi helo mod, ei dugot olode pap gorana. Ei suge duge pap no gorana, monan itti ragana. Bujile? Hodagan. Siyan olode giritti oror pua ba hoda. Ninde prosonga sini loi istir tana, lokki tana. Attoan lugo dhormo loi chittore sonchol no gorana. Te sukkin, ei doge judi thei parile, lub no thebo, hingse nei, oggen nei guri judi thei paro, tahole tattun hodat kale jormo, obidya trishna jorme dui karon. Jormo hoile hoibe hintu obossoi moron, jormo oye mora poribo. Hodat kale judi gedi hudumo judi mori jandoi, osababik sekke mono dukko no peba. Mono dukko pele hobal bacche bacche judi thele, sei gedi hudumo peredo hule jan uddar guri no pare. Taratte olode mori jalloi de dele Buddho dhormo songho uchcharon guri dena. Ponchosil hoda hona. Seni hole tara sodgoti tara lab goron. Ei seni istir ragana tarare. Ei sebabe thana ibe 11 lombor gasabo hoda hoi dilo de. Te ei nirapod gurinei thei pare ei doge solile. Se poredi ejette 12 lombor gasabo. Etadisani katvana sabbatthamaparajita. Eh? Sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Ei be ejette, tar ortho olode ei somosto, ei 38 purbar ekkan ekkan guri hoi no, bekkan pai hari oye goi di. Ei 38 purbar mongolor bisoy ninei jara sinte goron, jara ei doge solibar chesta goron, sanye giritti oro pua, giritti oro bo, te hono kale guro hoite buro, jormo hoite sej boyoj, sob panot mongol obo, abot jabot mongol obo, sob somoi lab obode, tar hono din gunoan no poribo. Te gunoan jekke no poribo, tara ihokale suge thebak, age gocche pappani dongso obo, bobissotedi tara ei dugottun mukto ode, tara gom potto ga potto noi, te line-ot udi ene seret guri jabo. Tomattun ikkine hundi jebong Tibiresora pottan hundi toga no poribo. Auto driver bo te suk pai pottan ecche, pottanot udile obode. No lamile te lunge dibo goi, oi ne noi? Ada podot judi jam do no paribo tomare lunge. Borabor judi jam do palla bitte bengo dok. Tumi no utte lokki guri thele obode, phun sulok ba aga ejok, pata ejok. Thebade lokki gurinei. Lami, be no lamibi. Tahole lunge dibo goi, oi ne noi hodagan? Ei doge judi thebar chesta goro, dukko mukti nirban toga potto noi. Te iyen hoi dilung, te tomare ekkan hoda hoi duong. Mongol Sutro doge solileyo, aste aste guri ekkena ekjone dijon dijon de, hub aste aste dijon no dogore para. Te ei, iyot boiyen no baje para. Te Mongol Sutro doge solileyo mora poribo, ei Mongol Sutro doge no solileyo mora poribo. Sen ekka guri hoi dong, hodagan sej obar agendi. Ei, henjan bela hodagan. Mongol Sutro hoda. Sot pela. Mongol Sutro hoda je sot no oibo, sibe emano dokke manuj. Bujjo hodagan? Si emano dokke. Te dharmik manujo moribi ek, odharmik manujo moribi ek. Te Changma jadot age Bonobhante dokken dharmik honna age, te iyo molok, hodar hoda. Buddho dokken honna age dharmik, te iyo mojje. Te siyen tomare hoi duong. Siyen prai jagat hoi dong, toma idu no jai je hodagan sombhoboto. Dharmik manuj moribi ek, odharmik manuj moribi ek. Te moribe aje moribong, hitte ekke ekke ami odharmik obong, iye, dharmik obong, toile odharmik oi na. Odharmik oile do mod hebai, era hebai, maj hebai, oi ne noi hodagan? Na, je dharmik ona usit. Te tar siyen ekkan upoma dine hoi dong mui, boiyot no pang mui upoma dine honge hodagan. Siyenor ortho, ekko nang olode Honagulo Pudi. Milebo nangan Honagulo Pudi. Morotto nangan olode Hugur Sen. Hugur Sen doi, Honagulo Pudi mon pabi olak. Nengo obatte bari dap olo. Te Honagulo Pudire yo bo don Hugur Sen otte. Hugur Seno ma bappune yo bo anon Honagulo Pudire. Thik thak olo. Te thik thak oine Honagulo Pudi ma bappune itto sa hudumun hobor dile Honagulo Pudire bo dir bile gelle sukkurbare. Bo ditte hodar hoda. Gelle sukkurbare bo dir bile gelle majo 27 tarik. Bo ditte hodar hoda. Te bo dir jekke bolela mela. Te tara o Honagulo Pudire bo dedon, bile gelle sukkurbare, gelle majo 27 tarik bile bo dedon, jei. Te gadi gudoi saji sujai eba, ette yo bodro guri eba, ebange no eba? Hujiye eba. Mela gorot gele yo hujiye lungi bekkoi. O hi eba, pani ere pan, dunno ere dunno, je jen hai dedon. bhat heyede bhat, anondo huji. Aro mela oleyo dole dale tara mela helak. He hai aro hona hulo pudire ashirbad bor didai te aro gorot dole firi jebak. Etteyo hujiye iccho, lungeyo huji suk, jadiyo suge gelak. Hona hulo pudi melat. Aro hona hulo pudi melat bole lakkoi uliya nagare. Uliya naga gorat age. Te uliya nagare dorilek thengot, ade thenge banilek. Gorer uliya naga, lori no parer. Hudu tar hona hulo anilek sejjonne, gaj ade thenge borilek gaj. Banyon tut tut, ejer, atteng rokta moiche. Gorer uliya naga, aha. Tar duno porane maitte yo hobor nei. Pani saje nuroli bader ijeb nei, aga ejer mudo ejer. Bad dogori bero somoy nei, tutto pani don, sibi sibi. Gore so ani be lalli bejara. Ette dupar de. Sangadik dupar. Ela, hona hulo pudi jai gorot enne, thande lengdang udonot pore toyonni. Hudo dundu, hudo thanda pani, ma, ei durgudi olode. Mela dekteyo duk, lungineyo duk. Hakkon bade, simjimmiyo de tagoloi gojodon. Obosta harap. Gojile, il no olo. Dile petto pari, to il no olo, adurini poi dile, il no olo. Teyo diye hona hulo pudi melat. Hintu tar obosta hon dokke. Odorar obosta hon dokke. Petto pari dile, no olo il. Punedi bore habanedi gaj ikko nigile dile. To il no olo. Aro bile puriyoi tare, purile. To il no olo. Pani puri ajiyoi. Ajile il no olo. Aro hudile. To il no olo. Haja muris di rani sale tare. Ranile to il no olo. Aro helak. To il no olo. Jere jekke helak, aga ejette olo. Aguri sale sale puno pedadi bak guri dile koi. Te il olo de. He, te uliye nagare. Ije guri do. Tahole hona hulo pudi melat manucchuno jeyon, tara suge jeyon, suge lungonne suge ecchon do. Uliye nagayo je, tar obosta hi sanye olo. E, odharmik manuj do motte sanye duk pan, tomare bujei dongotte. Dharmik manuj motte melat jatte dokke. Sugi moron dharmik manuj, moranar pore sodgoti lab goron. Bujile hodagan? E anye upoma sunyo ne no suno? Hono thaure no hobak iyen hoda. E, senotte mui upoma. Oin, e anye ne mui dharmik manuj boyo hoda no, mui nije protyokko, mui singiri, jekke ohujol pap kormo gocchong, odit jonmo motte sanye duk, mala sugorottun bai mui duk peyong, bujile hodagan? Siyen do upoma donge. E sanye odharmik manuj olode motte sanye duk pan, te dharmik manuj motte suk, te dharmik manuj motte dole moron, tara motte jekke pire jontrona obo, pire jontrona jekke obo, mon chitto iyot thei paribe, jemon iyot ami pakka gorot agi. Goranot judi hodat gurinei agun baje, ami thei pattong noi, dibong daba, oi ne noi? Daba diye poribo. Iye thik, hiyenot mon chitto bo age. Hiyenot emon agun bajibo, pire jontrona obo, mon chittobo thei no paribo, ar sot mon chittobo nigili jebo, tare mora obo. Ei je jekke agun bajibo, hiyenot, hiye jontrona jekke obo, te pujut guri tattun monot udibo de, age gocche, pujo kormoani monot udibo, gom hamani monot udile, jekke ini pire jontrona gore, hiyanot mon nei, mon chittobo degette punyogani. Punyogani jekke debo, degette tar itto sa hudum deger, ekkan dol sonar pot deger, pottanedi habor bije dedon, duk habor bije dedon deger, phul sibide, sekke hiyanot tar jontrona nei. Jade jade ekko rega pebogoi, regabo par obo, indi hana udi pore, mojje obak sekke. Ute sekke, sorgot jebogoi. Ei sannye dharmik manuj moronne. Hiyeganot mon chittobo no thaide, bujile do hodagan? Ei senotte olode dharmik ona proti mile morodor olode daitto. Te proti mile morodor daitto dharmik ona. Te tumi dharmik oi paronne chesta goro. Te ei upodesh-ani lokko hudi niya dine toge soge honodin po na. No peba tumi. Te no peba. Te ecche mui tomare sen hoi dilung. Te redo je jotheshto olo. Te ikkine olode bedi dhormo hoda sunine suni je dhormo hoda, je dhormo no palai sibere dharmik no hoi. Hom hoda sunine suni jibe achoron gore monot ragai, sibe olode upojukto dhormodhor hoi. Te ecche olode ekkore Mongol Sutro hoda ecche tomare dole dale hoi dilung, record-o guri dilung, bujjo hodagan? Te se mitte diritte thaurune judi hoda sunile judi tomar loi protibad goro, lokki guri thebade, moi du diba dibade dorkar ole. Tui sannye ole sidu ja. E sagala duyo, Longudu thanat te habor peleinei, teyottun ne sottun hile je habor pele Bonomandettun datte siyen hobor panne hile do tumi sunyo, oi ne noi? Te lak piye te habor peleinei dadonne. E se hoite te siduyo no pai te. Bekkani hobor panne, oi jeni hobor no pan sidu mohapurush oi de te. E se mohapurush oi de, onyo ekkan noi de. E senotte sara je hoda do lokki guri thebade. Bujile do? Hintu mui tarare dan no do, mui mana no gori. Te sotpurush, osotpurush doyo sinile. Bujjo do? Te tumi mongolan judi sode oi, mitte dristi ogyan, niroygami manuj no pujibe. Ar judi tomar judi dukkon mone no oi, tumi no pujibe, ar judi dugot poribar mone oi, tumi pujogoi, mor hono osubide nei. Hono osubide age hi mor? Na, osubide nei mor, osubide nei. Ei, ei, siye. Oh, hona jebo. Ei je gori jo. Na, si na, iye de. 50 bojor. 55 bojor. Omohodo pap gocchon Buddho somoy moddhe. Buddho di sotpurush peyon, thik gocchon. Sorgot jeyon na sigun. Ekkore sorgot jei pare de. Bujile do hoda. Jemon siyan ekkan upoma dong aro. Hodan sej guri diber age ni. Ekko biret gabala age. Gabala bo dadonne 15 ser 16 bat. 15 ser 16 bat adon. Te 15 ser 16 bat tura annoi. Dol dol sagol era, huro era, gom gom sotte don age siyot. Toyoi. Se uguredi judi ektoman agoj, ek paba. Hei no paribo, bekkan borbad jebo. Jebo ne no jebo? Karon 15 ser bat tonor uguredi akkotte ektoman borbad jebo. Ei senotte manuj norot jane je 15 bojor, 20 bojor sadhu on, moribar hure hure osadhu on. Ei je norot ja. Te 55 bojor, 60 bojor pap gurinei hitte sorgot ja? Margo pholo lab goron. Siyen olode 15 sera gabala ekko age. Sei gabalabot ek ser akkottun. Ben norom guloi akkotti. Akkoi se uguredi era maj siyon no sol. Baranire noi 15 ser 16 bat ugure toyon. Toile guon do tole. Te tui bhat hole gai gai. Ei jottun tui hole era maj dabana jai bekkani hor. Pet bocche, 15 ser 16 bat sacche udo di ser hele guon ui tolata hobor no pai bu agede. Uguo lang no bade oi tor pet bore. Ei, 55 bojor pap goro, 40 bojor pap goro. Bottomane judi no goro, uguo no tolo, u punyo pholan bhug gotte gotte ene ene nirban oba tumi. Pabo phola lagbe no tangori bebe. Bujile ne no bujile hodagan? Ekke tomare Changma hoda, Tigre hoda dokken banga huro noi. Ekke muluk muluk guri hoi dongotte. Te bade iye. Te domo sugot manuj mole mole domo sugot ana sutro hoi duon. Siyani ole tumi adamottun siyong do tarare. Tara idu no dogo. Ene se hoyon bile mane, hoyon de. Adamo sugottun tumi manuj mole sutro hoi duo. Mongol oi. Te bile mongol oi, te age idu song di, te tumi thik hoyo na, ucche bile rag. Na rag bile hoyo. Ei jekke rag tuliye bhat bondo goccho, oju ei je. Henjan hodagan. Te tor pire gocche, tui honge honge agocche, tibire sora mui ittu judi Norosingho tara dongom obo buju. Noi de hoda. Tumiyo sittun siyong du. Oye ebo. Siboro sittun do otte porikka. Gocche sekke di din sekke sanye poribe. Bhat hana sekke loba docche, pedo jam sekke hangelot jebo sekke thiyo. O, ate aro iye, manuj gom ole, adara dibe te rojo. Na, sibe thik age. Sibe thik age. Te sibe siyen, more ene tumi aji buji loba de ecche sude ajole. Ecche ole. Te manuj mole adara dena sibe hong. Mo sijjogun manuj mole sangot jana bondo. Domo sugo egun noi. Tobe ami gorottun sutro hoi no di. Tar ortho, manuj mole adara boi dile judi mukto oi, mora jedai parok ole judi mukto oi, songodan gorana lab nei. Bhat habe dile judi lab oi, siret habe dile judi lab oi, banga hallong judi dile lab oi, hola ikko lage dile lab oi, mokke huju dile lab oi, gedi hudumo judi uddar oi di oi, toile Buddho bhikkhu lab jana hono lab nei. Siyen Buddho dhormot nei de, bujile ni? Ui tara bangi di no janon nei. Siyen olode ama Buddho bhikkhure amar sanye akbara no pore, adara boi diya no pore. Jemon adara boi tomar ekkan hong. Adara boi bile hodar hoda baba mocche. Baba mocche hodar hoda, baba mocche akbar elung. Adara boibot angor maj, sugor era, suguni, aro mod ekkena de. Ebar ebile sogi de jidu, odora, odora, odora sogi de, sor bore dagongotte. Odora sogi de, odora, odori sogi de, iyelo, he, nei. Hono hissu nei, adara boibot. Babare hissu no ong, hi mono duk pelo. Babare hi olo, hi te mono duk pelo, hissu ene no helogi. Hane, dekke, ekko el maji. Ei, se, se, odora nai, sogi de, sogi de. Maji ecche, baba, halabi. Halabi, halabi. Tor babe maji ene hudi oye. Ei sanye akkol nei tangno, sibe noi, sibe alo Buddho dhormo nei, siyen de. De, siyen hoi nei, toma indi don nei, adara bo indi no don ar. Puro bondo oi jiyegoi. Te hi obo? Tahole majibo ene je tui huji ole to babe ecche. Ta tui une ek pujo ak pujo de, el maji ecchon serbo, tahole se un to sor ikku, to ba, to sor ikku ecchon de ayo. Noi de hoda de ni. Amar bhai juot el maji juot. Mide juot, tigre juot. Aiye to babe ecche ho. Te bap ma moitte unne angor ma mo sugore loi ekko agbara boi gori disi ode. Hamakkai bakke segu. Ahon na elo. Ei sini olode Buddho dhormo noi nei de. Tobe mui sini bujei duo. Bujei di ei baro indi sini siyeni no gorona. Try no gorona. Bujile se mono dukko no obo, siyen oi ki. Te siyen gorana usit noi. Te siyen usit noi. Te manuccho mole tare olode dole dale joda jodo bhabe Dole dale gade de na tumbaj goranot, dussito bayu noi para, tumbaj tel sidi de na agorbatti dorana. Dorine dore sonu powder guli di, tare mane somane dehogan sotkar gorana goi. Goribe bodro sohit arba jebagoi, siyot hissu gora no pore ar. Bujilo hodagan? Agora boibo diye no pore, te taru di je, mojje tumi Buddho Dhormo Songhore tumi bad di dogoi, 7 din tare no rageyo. Te dorkar ole bhikkhu dale tumi siyot dan diye jogoi jo, bad dan di diye jogoi jo. Ar baja siyong no hoyo ek dage thaguri ekkiniyan hole. Bhante ama gedi ikko porolok gomon gocche, te jahate ferodo hulottun uddar oi, bile ta nangan je nang odo jar, bile bap ole bap, ma ole ma, pu ole pu, omugon uddar ok guri diye jana goiche, bujjo to hodagan? Ei sen olode akbara boi diye no pore. Hintu Buddho mana no gore, akbara boi no di, no hoi de no, hintu dile hono lab nei. Te mui honge seni judi golle, ami pangot no jebong. Aro seni golle tok gedibo judi uddar oi, amar jana lab ki? Ei bujile do hodagan. Henjan pela. Ingiri sunyo ne no suno hodagan? Te Buddho dhormo jara grohon goribe, akbara boi no don. Bujili? Te mora jidai parong no goron. Ene de parong oye. Ar tut hitte lagette ar. Parong no, mora manjore bhat habe no duon. Iye Buddho dhormo nei. Henjan pela hodagan. Te ikkine, te hoda, te sikke ama bappo ekkan hoye je dage. Ijro madadi huro gor, dhormo golle puro gor. Gajo dud dile aga song, panit bur marile tola song, hoide mui. Senotte e ta hodaganot hi age? Ami mui elunge bulo boyi. Omohodo bulo bo elung ikke, hinu probojje oine bulo bo nei ya. Siyen hobor po ni? Ama bappu gajo madadi gajo dutte de. Tumi hundi udo goi gajo? Na, ama bappu gajo madadi utte de. Gajo. Mui sanye bulo bu. Hene udile oi gajo madadi? Ekko bili sibire suro adam bor bor am gaj elak. Motte ekko am gaj age. Am gaccho ada ber no eje. Birat am gaj. Te rajaro puli jetton. Tekke pen binne manuj bari doran. Ama bappu bili am gaccho ugure ekko sindur goyem gaj age, goyem halloi. Goyem hade hade rajabore, rajaro puli jikko dekke hagi habor ucche lodi ikko docche. Dore goyem gaccho di utti. Utte goyem gaccho thum oye goi. Thum oine oi goyem gaccho longi am gajo mattobo juppo sommi. Am gajo juppo jekke sommi, nirobod oine goyem gaccho iri de. Goyem gaccho hogotto iri ode hange lo uju gocche. Lang no pai ar. Lang no pai. Rajaro puliccho jeinei je, te lami belli hono dara nei ar am gacchottun, aro agadi utte goi di. Utte goi hono dara nei, te ta boronga bore bole, "O bei, more palli, tui hudu am gajo madat?" "O hura hobaillo." "Hundi utte utte, jindi utte sindi lami, agadi." "O hura hobaillo." Manje udonne goradi tui udosse agadi. Aro bile hoi, "O bei, more palli, tui hudu am gajo madat?" "Hundi utte utte?" "Agadi." "O hura hobaillo." Manje udonne de goradi tui udosse agadi. Ene ene no pare goi ta boronga boi. Iye bile hana nai iya. Jeinei sai de gecche oi am gajo madat. Hundi utte utte? Ai ai goi mai to longi bocche ni puliccho dore. Iri dong ki are yong hundi e. He, a boronga bo nadino meye do osagot meye. Hi jecche uri parbo ai habillo goi, am gacchot abu jelo, te pacche hi, pari anni goi. Am gajo madadi gajo dude de manje hoye elo. Hoi bol, sanye bulo bo elung. Hene hene aro dibe dibe, hebar otte. Anole mo dokkan ebre, ranye dile hebar dong nei. Sanye bulo bu. Ijok gori so ebot. Te siyen do no suno. Sai bol, mui sanye bulo bu de. Sai, hobe ibu to hondokke bulelo sadi. Hana olu. Hondokke am gajo madadi ude goi di. Amui bulo bu, te uju ije, te ikkine, te 9:30 bajelli, te ikkine olode, te je hodani hoi dilung, iyeni judi tumi palebar chesta goro, ekka ukku bej tom oleyo tumi mono dukko no peyo, iyeni te tumi palebar chesta goro, tomar judi jibonanot judi otto porikkar dan, songho dan judi di no paro, bihar mondir judi tuli di no paro, ei doge judi soli paro, tomar jibonan sartok obo. Ei doge judi soli no paro, pakka ghor tuli duo, bhikkhure judi hallong tige mobile judi dan dogoi, noi noi noi, birtha jibon obo tomar. Te senotte ikke tumi ei Mongol Sutro, ecche jat Mongol Sutro sunelunge tomare. Ecche jat Mongol Sutro sunelung, got sara Mongol Sutro sunelung. Te sunelung jekke ei Mongol Sutro sunonar punyor phole tomar jorma jormantore tumi je dukki bacche ham goccho, sei ohujol banney hamani tomar bekkani ecche naj oi jokkoi, ecche oi je tomattun. Jedok bulo nirban jei no paro, tomattun podang tang dhormo gyan, dhormo sukko hudi udine udi, jorma jormantore tumi jahate omorotto lab guri paro, ei hodagan hoinei mui hodagan thum guri dilung ebol.